Tere, head õpilased ja õpetajad! Täna tähistab meie kodulinn oma päeva, Tallinna päeva. Esimest korda peeti Tallinna päeva 16 aastat tagasi. Kuid kas te teate, miks Tallinna päeva tähistatakse just täna, 15. mail? Kindlasti on paljud teist juba kuulnud, et 15. mail 1248 said Tallinn endale Lüübike linna õigused. Ehk Tallinn võeti vastu Euroopa linnade liitu. See päev, mil Taani kuningas Erik V. Adraraha andis siinsetele kodanikele kõik õigused, mis on Lüübeki kodanikel, ongi Tallinna ajaloos kõige varasem kirjalikult tõendatud linna õiguslik daatum. Tallinna vanalinn on Euroopas üks paremini säilinud keskaegne vanalinn ning sellisena väärtuslik kogu maailmas. Viimased 20 aastat kulub Tallinna vanalinn UNESCO maailmapärandi nimistusse, nagu ka näiteks Londoni Tower ja New Yorki Vabaduse sammas. See tähendab, et meie vanalinna tuleb kaitsta ja säilitada tulevastele põlvedele sellisena, nagu see on. Tallinn on Eesti suurim linn. Tallinna pindala on 159 ruutkilomeetrit. Tallinnas on kokku 8 linnaosa. Kõige suurem on neist kesklinn ja väikseim Kristiine. Linnaosad on jaotatud 84 asumiks. Tallinnale kuuluvad ka Ülemiste ja Harku järv ning Aegna saar. Pealinnas elab umbes 450 000 inimest, kui kogu Eestis elab 1,3 miljonit inimest, siis järelikult on Tallinnasse koondunud praktiliselt kolmandik Eesti elanikkonnast. Suurima elanike arvuga linnaosa on Lasnamäe, 120 000 inimest. Väikseima elanike arvuga on Pirita, 18 000 inimest. Tulles veel kord tagasi keskaegse Tallinna juurde, siis 14. sajandil oli Tallinnas vaid 3250 elanikku. Seega on rahvastiku arv suurenenud 137 korda. Ainuüksi möödunud aasta jooksul kasvas Tallinna elanike arv 4106 inimese võrra. Tallinnas elab arvukalt eri rahvustest inimesi. Neist kõige enam on eestlasi, seejärel venelasi, ukrainlasi, valgevenelasi ja soomlasi. Kuigi Tallinn on suurim linn Eestis, oleme maailma linnadega võrreldes päris väikesed. Näiteks New York Ameerikas on sama suur kui oleks 54 Tallinna. Inimesi elab seal 14 korda rohkem kui terves Eestis. Austraalias, Hiinas, Kanadas ja mujal maailmas on veelgi suuremaid linnu. Kuid meie väärtus ei olegi suuruses. Meie väärtuseks on turvaline keskkond, puhas õhk, hindamatu ajaloopärand ja palju muud, mida hiigel linnades enam ei pruugi leida. Oma väärtusi tahame jagada ka muu Euroopaga. Kui 2011. aastal oli Tallinna Euroopa kultuuripealinn, siis 2015. aastal esitas Tallinna linn taotluse kandideerimaks 2018. aasta Euroopa rohelise pealinna tiitlile. Linn, mille territooriumist ligikaudu 1/3 ehk 52 ruutkilomeetri on rohealasid, nende hulgas 61 parki ja 10 kaitsealasid, kannaks seda tiitlit auga. 2 aastat tagasi sai Tallinn aasta Euroopa puu pealinna tiitli. Sellega tunnustati Tallinna tegevust linna puude istutamisel, hooldamisel ja säilitamisel. Tallinnas on algatatud ka rohelise kooli programm lasteaedadele ja koolidele. Programmi üheks osaks on ka laste ja noorte lillepidu, kus paljud teehulgast on võib-olla ka ise osalenud. Eelmisel aastal kaunistasime Mustamäe linna osa. Sel aastal on plaanis Lasnamäe õitsema lüüa. Siis, kui Tallinn sai linna õigused, valitses linna raad. Rae ülesandeks oli hoolitseda linna raha asjade eest. Hoolt tuli kanda ka kirikute ja koolide eest ning arendada kaubandust ja käsitööd. Raad korraldas vaeste ja haigete ülalpidamist ning linnakaitset. Raad oli ka kohtuvõimuks. Ametis olid sellel ajal raehärrad, kokku 10-20 inimest. Kõige tähtsam raehärra oli bürgermeister. Tänapäeval täidab linna valitsus
paljuski sarnaseid ülesandeid kui keskaegne raad. Üht-teist on ka juurde tulnud ja üht-teist on ära jäänud. Kuid linna valitsemine on tänapäeval korraldatud teistmoodi. Linn on kohaliku omavalitsuse üksus. Kõige kõrgemaks võimuks on linnas volikogu, mida valitakse iga 4 aasta järel. Volikogu valimistel saavad hääletada kõik vähemalt 16-aastased Eesti kodanikud, kes elavad Tallinnas. Teatud tingimustel saavad hääletada ka Tallinnas elavad välismaalased, kuid volikogu liikmeks saavad siiski vaid Eesti kodanikud. Volikogu suurus sõltub elanike arvust. Tallinna linna volikogus on 79 liiget. Volikogu tööd juhib esimees. Tallinnas on see praegu Kalev Kallo. Linnavalitsus korraldab linna igapäevast elu. Tallinna linnavalitsuses on 7 liiget. Sinna kuuluvad linnapea ja 6 abilinnapead. Igal abilinnapeal on vastutada ja korraldada oma valdkond. Taavi Aas tegeleb peamiselt linna planeerimise ja ühistranspordi korraldamisega. Kalle Klandorf vastutab turvalisuse ning teede ja tänavate korrashoiu eest. Merike Martinsoni hallata on sotsiaalabi ja tervishoid. Arvo Sarapu hoolitseb linna keskkonna ja ettevõtluse eest. Eha Võrk tegeleb linnavaradega. Mina vastutan abilinnapeana linna hariduse, kultuuri, spordi ja noorsootöö valdkondade eest. Näiteks tuleb mul koos Tallinna Haridusametiga hoolitseda selle eest, et kõigil lastel oleks koht, kus õppida või lasteaias käia ning oma hobidega tegeleda. Linna valitsuses ja linna ametites töötab praegu 662 töötajat. Kui meenutame, et Tallinna elanike arv on keskaegse Tallinnaga võrreldes kasvanud 137 korda, siis linna ametnike arv on kasvanud vaid 33 korda, mis aitavad neil linna asjad ilusasti korras hoida. Oma ülesannete täitmiseks on linnavalitsusel vaja raha. Seepärast räägime nüüd natuke ka linna eelarvest. Peamised tuluallikad on linna eelarves üksikisiku tulumaks. See on maks, mida iga inimene vastavalt oma palga suurusele riigile maksab, ja maamaks, mida maksavad kõik, kes Tallinnas maad omavad, välja arvatud koduomanikud. On veel ka kohalikud maksud, linna teenused ja teised tuluallikad. Kuludeks on Tallinna linnal sellel aastal planeeritud üle 650 miljoni euro. Kõige suurem osa linna eelarvest kulub haridusele, näiteks koolide ja lasteaedade korrashoiule, uutele õppevahenditele ja õpilaste koolilõunale. Kui lisada veel kultuuri ja spordi valdkond, saame kokku rohkem kui poole eelarvest. Peale selle kulutab linn raskustes perede abistamisele, teede ja tänavate remondile, linnale vajalike majade ehitamisele, loomade varjupaigale ja nii edasi. Nüüd te teate, kuidas Tallinna elu korraldatakse. Kuid kus olete sellel pildil teie, õpilased? Teil on sel pildil väga tähtis koht. Kui ma veel enne ei maininud, siis ka Tallinna päeva teemaks on sel aastal noored pildis. Tallinnas on 59 kooli ja 126 lasteaeda. Koolides õpib kokku 42900 õpilast. Lasteaedades käib 22000 last. See on suur hulk lapsi ja me oleme linnavalitsusega selle üle uhked. Tallinnas on 9 munitsipaalhuvikooli, kus saab tegeleda 10 erinevate erialadega, alates laulmisest ning lõpetades lennumudelismiga. Peagi saab valmis veel üks huvikool, Tallinna Tondiraba huvikool. Kui huvikoolist meelepärast tegevusala ei leia, saab vaba aega veeta spordikeskustes, noortekeskustes, raamatukogudes, mida linnas samuti rohkesti leidub. Ning miks mitte ka loomaaias või botaanikaaias? Täna aga kutsun teid ühele omamoodi üritusele, mida Tallinnas sellisena ei ole veel tehtud. Tšau! Meie oleme kogunenud siia, et teha üks kõva tantsulka Tallinna päeval. Igava tormad, vahet pidamata, kuni taas märkad, ongi käes. Tulge täna kell 4 pärast kooli
Vabaduse väljakule. Paljud õpilased jõuavad taga kõike. Vähemalt nii tundub mõnikord. Tallinn tunnustab oma kõige aktiivsemaid õpilasi. Juba homme autasustame Raekojas tiitlite Tallinna tegus õpilane, Tallinna tegus sporditegelane ja Tallinna noor kultuuritegija tänavusi laureaate. Kõik nad on oma elus jõudnud juba palju korda saata. Varasematest laureaatidest on teile arvatavasti tuttavad nimed, nagu vigur suusataja Kelly Sildaru ning lauljad Artjom Savitski ja Iris Veesik. Kooliaasta lõpus tunnustame ka tublisid olümpiaadidest osavõtjaid ning koolisportlasi. Sel aastal on Tallinnal taas au võtta vastu laulu- ja tantsupeolisi. Loodan, et ka teie, Tallinna õpilased, võtate peost täiel rinnal osa. Kui mitte laulukaare all või tantsuplatsil, siis pealtvaatajana ikka. Lisaks avatud linnaruumile pakub linn mujalt Eestist tulnud pidulistele lahkesti öömaja. Tallinna koolides majutatakse kokku 20 000 lauljad ja tantsijad. Loodan, et teil oli huvitav ning saite oma kodulinnast teada midagi uut. Lõpetuseks tahan kutsuda teid kaasa mõtlema linna arengus, et meil kõigil oleks siin veel parem elada. Ilusat Tallinna päeva!